wakwaYuda kwaye kukho umbingeleli othile ogama leZakhariya engoweqela likaAbiya nomfazi wakhe engowasezintombini zikaAaron igama lakhe linguElizabeth. Bebengamalungisa ke bobabini emehlweni kaThixo behamba ngayo yonke imithetho nemimiselo yenkosi bengenakusoleka. Baye bengabantwana ngokubona, baye bengenabantwana ngokuba uElizabeth ebengazali, kanjalo bobabini babesebekhulile. Verse 11. Hallelujah. Kwabonakala ke kuye isithunywa senkosi simi ngasekunene kwesibingelelo sesiqhumiso. Wakhathazeka uZakhariya akusibona, wangenelwa kokoyika. Sathi ke isithunywa eso kuye, musa ukoyika Zakhariya, ngokuba isikhungo sakho siviwe. Wathi ke umfazi wakho uElizabeth akuzalele unyana, umthiye igama elinguYohane. Uyakuba nokuvuya nokugcoba, bathi nabaninzi bakuvuyele ukuzalwa kwakhe, kuba uyakuba mkhulu emehlweni enkosi, angakhe asele walisayo. Uyakulizwa ngumoya oyingcwele kwasekuzalweni kwakhe. Apha Hallelujah. moya oyingcwele. Jesus. Ndoda yasemaphakadeni. Ungulizwi igama lakho elivuma ubumnyama bubaleke. UJehova ongenamliba wokuzalwa, futhi wena awunaminyaka, awunagogo, awunamkhulu, wasuka waba khona. Siphila ngalo izwi lakho ngoba lisinikeza ingqondo sikwazi ukukwazi uba nguJehova ophilileyo. Amen. Fundisi awushumayeza wena babe ilaxesha lokufika lexesha lethu lozithole nobani bani bekukhona elaxesha le-title messages. Yenza enye i-title nawe ne-message yakho. Ndithi kandithetha ndithi Inceba iyalubhida utshaba. Apha sifumana iBhayibhile lithi kwakukhona uZakhariya imchaze. Xa ulandelela ithi unkosikazi wakhe wayengusister kaMary otshatwe nguJoseph. Ndilandela le nto lengelosi because le ngelosi ndizama ukuyilandela eBhayibhileni. Le ngelosi ivela kayi-4 eBhayibhileni from the Genesis to Revelation. Ayikade futhi ayongelosi efanehle nje. Kwi-Old Testament ifike kakanye kwincwadi uDaniel. uDaniel ethandaza engaphenduli yafika. And ingelosi le yomyalezo wamandla nohlamulo. And le ngelosi yingelosi especial, ayithunyelelwa amalungisa, ayithunyelelwa aboni. Because Inceba ayiyo abantu abaright. Inceba yezoni. Wenza njani Inceba ungenampazamo? Inceba yabantu abanempazamo. Now le ngelosi yafika lithi iBhayibheli emveni kukaDaniel ebone umbono, woyika uDaniel, wawika. Wanga ngendlela uDaniel angangaqhubekeki nombono obonileyo. Yafika ingelosi imthandazweni. Daniel ushukumisa. After all, yamka le ngelosi ayaphinda ibe khona eBhayibhelini. Yavala iOld Testament. Xa kufika incwadi kaLuka yafika le ngelosi. Le ngelosi ifika uZakhariya and the problem yokungafumani bantwana for many years. And uElizabeth ebese-acceptile le nto ungamnabantwana because ulate. Ithi iBhayibhile xa ndiyifunda uZakhariya ebengafane aye qho kwi-Holy of the Holies.
ibe inceba ethi ihle ngonyaka okanye emva kwesentury ethile ayongena uZakhariya. Now la mini yayi-chance kaZakhariya yongena pha. Xa efika uZakhariya ufika kungekho bantu, angene yedwa etempileni avala umnyango uZakhariya. Kanti xa engena uZakhariya bafika abantu bahlale ngaphandle bamazi uba lusuku lukaZakhariya longena phakathi. Inceba iyalubhida utshaba. Now uZakhariya xa egqiba engena phakathi ahlale ethandaza, ifike for the second time le ngilosi izange yafika. KwiNew Testament iyaqala iyafika kuZakhariya. Maria ifika mva kuye. Ifika kuZakhariya. Umchubisi. Zakhariya yonke le minyaka ungena amantombazana nomntana Zakhariya. Othuka uZakhariya lento yale ngilosi. Mandithi noma ingilosi noba kwa andikhange ndikhangele iBhayibhile ngicamba wakwazi bona ingilosi nangaphambili. Kodwa ingathi ngokokwazi kwam uyaqala ubonakala into yale ngilosi imothusile. Yagqiba yathi ingilosi uyabona ke ungayithethi le nto ndikuxelele yona. Yayibona ingilosi uba uZakhariya unolwimi uZakhariya angese xa yephuma apha ichaze le nto athi makuthungiswe kuthemba amanamkeni kwenziwe into yaziwe into ubana uElizabeth ukhulelwe. Yenza make sure le ngilosi yamqhobosha umlomo aluvala ulwimi. Ngokwehleli nengilosi igqibezela izawudiphatha ingilosi ulwimi asakwazi wabiza amagama because le ntsikelelo yale nceba ndikunika yona ayikafuneki uhambe uyithatha. Vala umlomo Zakhariya. Abantu bayapanika abafuna ukwazi into engaphakathi bathi sifuna unkulu Jehova phuma Zakhariya etempileni. Phuma kaMuZakhariya ayiphambi uZakhariya yacinga ndinento eyayirhala ufuna uthetha iphuma into emlonyeni. Xa ephuma phandle bathi Zakhariya kunini usilibazisa uhlelele ntoni etempileni. Uthi uZakhariya Zakhariya uthini? Wathi uZakhariya papa yini egqibelanga wakuthetha baseke abantu bengayazi awukwazi ukuhlangana naye uphinde ube njalo. Xa uhlangene naye your calendar must be changed, your words must be changed ngoba uhlangene naye. Ngibela mfundisi Maria mamelani Imposto le ngelosi yahamba xa igqiba uhamba le ngelosi waphuma uZakhariya wabheka ndithi iBhayibhile uElizabeth umdala uzimana wam uElizabeth uthi uElizabeth baby Jehova abelungu baba nesithi hayi abanazi bathi sithanda samarayidala uTomi kwenzeke ntoni komyeni wami ndinepisha iya presence uthi
Njeba ndiyafuna ukuxelela uba wena uzokhulela akakwazi ukulwila okushiwo. What was a career? Ifikela into sezulwini. Ndisezentendele zokuthandaza. Yathi le nto wena ukhulela kodwa ufasa ikhasa. Kodwa into endinokuxelela yona, I can give you signs. Lika laba babakha yondolobo khasukhala. He visited me by the angel. He used the angel that is not I named the Lord Inceba. You are that angel in my life because of but that day, because the word, the name Gabriel, it says my strength. Mantra. Afika mantra. Wathule. Wabe sekhulelwe Elizabeth. Kanti ngiyakwamile uchantoza pha. Yazi noma wakhulelwa ngosangene. Wakhulelwa ngaloo ndlela ke. Yaba kaFaro ushukela. Ndiyazi posti. Kodwa iBhayibheli wakhulelwa. Last. Le angel njengoba ingamfuni uZakhariya ahambe echaza indaba kanti eyona ngosi yonke unolwimi apha yile angel nendaba le nje le angel xa isukayo yaphaphazela xa ifikayo yathi vuyi wena ubaba lwe phakathi kwabafazi itsho kumye uMaria ithi iBhayibheli wathi xa esitsho wakashukuma into ethile apha kuye ethi nanku uMesaya ebekade ndimlindele. Oh, hayi mandiye jonga uPosti mandivala ngale ndaba le ngelosi ithi kuZakhariya zabuya lapha mali ithi le ngesi kuZakhariya njengeza umitha uJohane iyacela cela ingelosi umuntu ophethe inceba ucela kulo muntu uzokhula iyacela akakuye kulelo mkabo wayibhala ngayisekile ininteni zimqanti bamangangeni ekafika pheweni ingelosi wona ke njengoba ezokhulelwa lana akayiyeke ke wani one sip cocktail. I said to them, I think you have a privilege. You are happy out in tree. Oh, my God. And I think it's so sweet. Awiji wine khulele ngazi John disumntana phumengane ndokaphilanga because once also you wine the spirit has started kwento isela but yeka ayeka unxila uxa echiba njalo uya kubele uthi Maria vuya wena baba lwena hayi ibe seyivala ngento ethile ngelosi hey dinendaba ichoyo ikhibini into yokukhulela kwakhe ithi kuye uyamazi umsakweni uElizabeth ibithe mangachazo le kodwa ithi Maria naye she is pregnant ikhibe ithi una 6 months ekhulelwe now uMaria noma wayeyiviye into yokumitha bayamothusa ithi xa igqibe ithi nalo esaziwa njengenyumba udadewenu khulelwe ndiqhubeka mfundisi Inceba iyalubhida utshaba
Elizabeth uba wayelinxila wayekhona uElizabeth onganxiliyo kwesasixeko. Kwakutheni ngakhangela ungaseli? Ile Nceba ikhangela umuntu aphiza abantu omsebenzi kuwo. Iye kukhangela umuntu engakusebenza kuye. Because le Nceba yayingokhangela wena my sister. Because awunxili. Kodwa ileke lo unxila. Iyamazibanga kathi sometimes esakhulelwe lento. Akabawela ukuphinda yobamba iwayini. Inceba ayifuni umuntu ongena umsebenzi, ifuna umsebenzi Nceba. Abantu. Nceba iyazibhida isitha, iyayibhida utshaba. Now, ayifuni into engena responsibility Nceba. Ifuna responsible. Ngoba ifuna ukuthi xa sowuphawu uphumele lithi ngivela phi naye. Wake wanxila. Ithi wakwabanjwa kuthi Nceba ithi mina ndihambile nalo andikwazi ukhayisa ngalo ndiyakwazi ukhayisa mna njengeNceba bendinje ngoku bendisenza the same thing ngexesha likaDavide. Kuthi Nceba lo mfazi wayinxila kakhulu kodwa Nceba yaya kuyena. Wakhulelwa ene-weak point yomnxila ekuphethe utshwala. Kodwa kanxila ngoba izwi elithethweni lithe unganxili. Wayigcina le nto yakhe. Wayamala uMaria xa egqiboyiva le nto uba uElizabeth ukhulelwe. Yayingekho le nto yeWhatsApp ke noFacebook elaa xesha. Xa ndikhalela iBhayibhile uMaria apho wayehlala khona noElizabeth kwakukhona idistance enkulu kakhulu. Wayehamba miles not kilometers. I don't think uMaria ufike in one day kuElizabeth. Inceba yasibhida utshaba. Amen. I think utshaba uba Inceba ingenza ngale ndlela utshaba lwenza ngayo ukuthi utshaba belingazobhideka. Now ingxaki yeNceba ikhangela abantu abonzakeleyo nababi. Ifuna usebenzisa bona. Now xa efika uElizabeth ndiyavala ke ngoku. Xa efika uElizabeth awuseza kwa uMaria esiya kwaElizabeth eseza. Likhayibazana na 89. Ngoba lento sinayo iyakwazi ukuthetha ungavanga zindaba ithethe yona. Now xa esiza uMaria uElizabeth ehleli phansi uyayifa Elizabeth. But lento ayikakati kuba lusana olushukumayo but uyasindakala apha endlini. Wathi umeli Elizabeth uthwe ngaphandle yaphuma into kaElizabeth. Yo ndiyacinga ukuhlekelwa lenkomo etulungile bawo ulungile simakade akekho njengawe engusana lukaElizabeth luyakhipha njalo uthi kwenze njani umama wenkosi yami andifisithele. Inceba yasibhida isitha mani. Uyabona uyayifuna Inceba ilindele susenza ngcwele ilindi kwenzeka. Wangena Elizabeth xa ifika Elizabeth ufundisa. Wafika wabulisana lakabusana laxhumela ingelosi uGabriel ayisekho imkile bheke ekhaya. Wona ngifuna ukuyitsho yabulela ba uGabriel impilo yakhe. for that moment. Because
watsho kumuntu bona bandilinxile kodwa wadlula kuwayini endiyityayo. Watsho kumuntu bona ndi-weak but wadlula ku-weak man. Wadlula kuzo zonke into ondibonayo endidlule kuzo nendaziwa ngazo. But you speak the word of my life. But today I'm saying, ndiyabonga bawo. Namhlanje ndivala umlomo njengoZakhariya. Bendiyazi uba lizaba khona ixesha wenapho ndizothi ulungile. Ngiyeke Elizabeth, but Maria wayengeyiyo intombi yayilinde ukumithiswa elinde inkosi. She was not alone. Abekhona nabanye. Kodwa Inceba yakhangela. Uyakhangela Inceba. Yakhangela. Yathi xa seyikhangela Inceba mpostini ufika umuntu abasindiswe 2 months back. Ukho onaye apha one 7 years engaqashwa. Imiyeke Inceba kwana 7 years thatha ofika. Imnike umsebenzi. Inceba iyalubhida utshaba. Jonga Inceba indlela ekhohlakele ngayo. Iyakwazi ukuthi uze unemoto ziphele imoto. Ubaleke uyishiye icawa. Ufike umuntu onosuku olunye abe nemoto eziyi5 in 1 month. Inceba iyalubhida utshaba. What I'm trying to say, uNkulunkulu neNceba, Inceba bazalwane awuyikhangeli. Inceba iyakukhangela. Inceba awi-aplayeli ufaka i-CV ukuze ize kuyinceba. Kodwa Inceba iya-aplaya ikhangela wena. What I like about Zachariah and Val, lithi iBhayibheli wathula uZakhariya kodwa kwakuyipoint uba angaboni nokubona ngamehlo. Wahamba uZakhariya wathatha isitulo sakhe. Itempile akayekanga ngoba engakwazi ukubona. Wayethethi. Wayohlala etempileni semnyama. Wade wazalwa noYesu. Hlala phala. And his prophet is awuzukuphawu. Ungambonanga. And ngokwesiJuda ungazali namhlanje ufike sebeyicaweni. Ama-ibisi lisaphuma ungekali kuthiwa ukuthi lo mntana engakade unyulwa umntana. Ubumlinde umntana alungile ebuncancini ukwazi uye etempileni. Awuye etempileni hayi kube Old Testament emthethweni. Apha uzala namhlanje ufike sebezicaweni. Yayi umthetho. Now ebelinde uMaria lo muntu ayeke ukuncela. Afike senge esangalidli ubisi lukanina. Ngoba ayingumntwana nje lo ndakachangena. Makachanga. Xa efika engena emnyango ufike hleli phansi. Angene uMaria ephethe usana nabantu bacifa ngumntwana. Kanti indoda indala. Hayi kwisimo sobusana. Waphakama uZakhariya. Wathi uyamthula ngoba umkhosi wakhe noqobo. Nito zonke ngokwelizwi lakho. Njengobhisi bebona infinite. uZakhariya ubona inkosi yamakhosi. Amen. Now, indala le ize ngoGabriel. Ayizanga ngoGabriel nje, but uGabriel, he was coming and confirm who his God is. The only thing that you need Inceba kabawo. Ukuthenga kwakho imoto udinga Inceba. Uba nomzongcono aku bona la vest ngithanda lithi uyithengela isitheko phambi kwaba ngifumene umsebenzi. Yebo mfana ngiyufumene umsebenzi. UJehova uyithengela isitheko phambi kwaba ngiyayibona.
awukabheni okudela ayikabiyo lo Inceba ngokwayo because sometimes insikelelo bebe bayizenzela umsebenzi ngokwayo when uyayingxamela uthi seyiyo kanti ayikabiki ikakhobisa manje uzakhathi ba wayevese wavuyiswa into bakuzomitha ahambe edwabela wonke umuntu and lo Johanne nje kango Johanne nje lento ayixelelwayo izoprovoka into ezobangela amajudo ayixhobe emnqamlezweni because la Johanne engoma Johanne nje kumuntu oyesenomyalezo okusindiswa kwethu kuphuma inxeba legazi kusindiswe thina now ubala Johanne wayezwe phambi kwexesha banintoni iduty yakhe wayezobula uJohanne angabi kuyo elia welixesha ngivanga and uyesu wayenoba sebungozini bangamathunyelwa ngengelosi abula phambi kwexesha because nangonke ingelosi ezazazi ziyomkhangela into ayineka kuyesu ayobulawa engekawenza umsebenzi wethu azithethwa izinto zepremature. Secondly, advertising ixawa yase igqibelo mkamfika asikhipleyo sibeke pha bayibona ba asithethi ngekafiki xa ifikile futhi asi-advertise hambe bexelela nakodwa une-TLB thule sidwaka une-truck thule sidwaka unale sivala umlomo because awukwazi ukuyithetha into Satana akayazi lezenhliziyweni wazoyithethayo abakholwayo kazi abangakholwayo because xa usindisiwe usecretive because of salvation now xa uqala ukuthetha utshaba liyazi into zakho lilwe nazo but I'm closing in this advertising lento kuyo